Meunyoe na kadang nyang kureueng muphom nyang lôn sampaikan teuk, nyan paksa-paksa ju beumuphom. Ka lheueh meupaksa han item muphom Teungku kiban, jak woe ju. Ha, ya. Bagah awak nyoe woe, bagah lôn woe lôn, nah, lagèe nyan. Ya. Sebab banyak istilah yang di mana jauh berbeda dengan timur barat dengan, yaitu antara timur utara dengan pantai barat selatan. Banyak. Ha, lagèe nyan. Le perbedaannya. Kadang-kadang istilah nyang na bak tanyoe inoe hana muphom awak kamoe nyang na idéh. Kadang-kadang istilah nyang na idéh hana muphom awak nyoe inoe. Di kadang teuk aléh teuh putrok, kadang nyang kira-kira hana muphom awak nyoe maklum-maklum. Ya, ya. Nah, ya. Itu. Jadi bahasa Indonesia, bahasa pun ni bahasa Aceh Selatan nyan adik, agak gasa bacut nyoe dibandingkan dengan bahasa tanyoe inoe. Tanyoe inoe na bahasa geuh, neuh. Ya. Kalau di atas kita atau setara dengan kita, geuh nyan, neuh tapeugöt. Ho neujak. Lagèe nyan, ho neujak. Pajan neuwoe. Kon lagèe nyan? Kalau nyang di barôh tanyoe tapeugah jih, ho kajak. Di Aceh Selatan sama, ateueh yup sama. Jih. Meunyoe tanyoe inoe, ka geuwoe ayah ku. Meunyoe idéh kon, ka iwoe ayah kah? Jadi bila ada nanti ungkapan-ungkapan yang model lagèe nyoe adik-adik ya, itu harap dimaklum. Itulah bahasa kami di sana. Ha, lagèe nyan. Ha. Dah ya, nyoe tamulai. Sebab nyoe hana trép nyoe malam nyoe. Poh 12 bèk na lé manusia nyoe. Insya Allah ka tawoe mandum. Hana trok kadang poh 12. Insya Allah. Dah lah ya. Adik-adik lôn tuan ban bandum yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Taala. Salah satu bulan yang mulia di dalam kita umat Islam itu umat Nabi Muhammad nyoe, yaitu bulan Muharram. Banyak kejadian-kejadian yang terjadi di zaman dulu, baik pada seorang nabi, seorang rasul, bahkan ulama-ulama besar, yang terjadi itu di bulan Muharram kejadian itu. Perkara-perkara yang agung, perkara-perkara yang besar, nyoe biasa terjadi di lé, yaitu di bulan, bertepatannya pada 10 Muharram disebut dengan hari Asyura. Bahkan satu riwayat dikatakan, Allah geupeugöt bumoe nyang fana nyoe. Nyang teumpat taduek di ateueh bumoe nyoe, teumpat tagilo di ateueh bumoe nyoe, Bapak, teumpat tameu-useuha di ateueh bumoe nyoe, nyoe adalah bertepatan pada hari Asyura. Hari Asyura. Dan juga riwayat mengatakan, dikiamatnya pun, dikiamatkan pun dunia ini, geupeukiamat lé Allah Taala donya nyoe, geupeuanco donya nyoe lé Allah Taala, juga bertepatan pada hari Asyura. Dan mudah-mudahan, insya Allah, adik, bersyukur kita kepada Allah, meunyoe thon nyoe ka seulamat dan nyoe hana jadi kiamat. Sebab pakon 10 Asyura ka lewat. Mudah-mudahan thon ukeue. Dak jeuet bèk, ha, lagèe nyan. Ya, thon ukeue. Bila bertepatan hari Asyura itu pada hari Jumat, insya Allah, ya, insya Allah. Ya, sebab bumoe nyoe ata Tuhan, peukinak keuneuk geupeugöt lé Allah Taala, terserah Allah Taala. Dah. Kemudian, keluarnya Nabi Yunus di dalam perut ikan. Ketika Nabi Yunus berzikir, saboh riwayat peugah 40 hari. Nabi Yunus itu berada di dalam perut ikan. Watèe gobnyan berzikir, ibeu-eu-beu-eu até eungkôt. Mutah eungkôt, teubiet Nabi Yunus. Kemudian lheueh nyan, keringnya banjir topan di zaman Nabi Nuh juga bertepatan pada hari Asyura. Bak aneuk miet nyan peue lakèe lom lé. Sayang. Takbir sigoe, takbir sigoe. Ilôn na kumè péng beuh hana. Hana tajok malèe nyoe. Aneuk miet ijok. Lah, na teuma. Oh, janoe ijak. Oh, gurèe. Aju cok. Ba, iji kon lagèe nyan, cok nyang kana ilèe. Cok nyang kana, cok nyang kana. Oke, maaf, Ibu, dah jatuh, Bu. Oke, maaf. Enteuk lé tapakak gob tanyoe tan ku ancu dah. Ha, ha. Tapi nyang agak rayeuk bacut seudeukah ateueh balèe jih. Lé likot. Awak rayeuk-rayeuk mandum idéh. Nyan agak-agak 2 juta meuteumé inan that. Agak-agak, agak-agak. Nyan panitia bèk tuwoe ék enteuk boh. Bak balèe nyan. Oke, maaf boleh. Jok, jok. Na 1.000, jok 1.000. Na 2.000, jok 2.000. Na 10.000, jok 10.000. Kamoe Teungku 2.000, 10.000 hana ikhlaih Teungku. 1.000 ikhlaih. Toh gèt kamoe jok 10.000 hana ikhlaih. Ngon 1.000 ikhlaih. Toh gèt kamoe jok. Gèt jok 10.000. Hana ikhlaih Teungku, keutan ni keudéh. Kamoe hana peureulèe ikhlaih, meunan nyoe kamoe peureulèe péng. Bangon teumeuji. Ayo, ayo. Ayo, ayo. Tapi nyang leubèh gèt jok 11.000. 1.000 ikhlaih, 10.000 hana ikhlaih. Nyan nyang paleng gèt. Ya, ya. Nyang hana péng culok-culok ngon jaroe lam karton. Bèk malèe dak nyang kalau lengon. Dah ya. Ah, coba ni. Diterimanya taubat Nabi Adam alaihissalam ketika memakan buah khuldi, itu juga bertepatan pada hari, bertepatan setentang dengan Ka'bah sekarang, di tempat Ka'bah sekarang. Di sana Nabi Adam diterima taubat oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Peue keusalahan dan keusilapan Nabi Adam? Hana laén adé, yaitu memakan buah khul. Kenapa beliau makan? Karena didorong oleh rasa sayang dan cintanya kepada istri beliau, Siti Hawa. Maka jih bahaya terlalu sayang bak inong, anco tanyoe. Akhirnya. Jadi, kapasitas seorang baginda Nabi Adam alaihissalam silap, tuwoe geuh nyan bahwa itu buah larangan dengan sebab didorong rasa cinta dan sayang kepada Siti Hawa. Dan kejadian sayang keu inong nyoe adé, sampai sekarang masih relevan. Ya. Kejadian sayang keu inong jeuet maksiat tanyoe lakoe bapak trok jinoe mantong relevan. Betapa banyak kita suami yang bermaksiat di luar sana mencari rezeki demi untuk menyenangkan hati istri. Padit ramé tanyoe lakoe tinggai sumayang demi tamita raseuki supaya inong tanyoe bisa tersenyum. Minta maaf, minta maaf adék, minta maaf kakak, abang, malam nyoe lakèe meurah, ayo. Nyoe lakèe minta maaf, minta maaf, ya. Minta maaf. Dubna ramé tanyoe jinoe leubeh yo keu inong daripada keu Tuhan. Banyak daripada kita nyoe jinoe peue, yo keu inong daripada keu Tuhan. Pakon hana yo keu Tuhan? Hana deuh. Azab Allah tak nampak sekarang. Pakon yo keu inong? Tincu babah. Deuh. Maka tak salah dikatakan hancurnya seseorang itu disebabkan dengan tiga perkara. Ilôn kureueng cocok cit ngon bapak, ngon adinda, ngon gurèe protokol. Keudè kupi nyan kon tukang peuhanco generasi. Keudè kupi teumpat jieb kupi gurèe-gurèe. Kenapa kalian ke situ? Nyang peuhanco tanyoe adék lé. Inong jipeuhanco lé, agam tiga juga yang menghancurkannya. Pertama, yang menghancurkan kita adék adalah pasangan hidup kita sendiri. Bila tak berhati-hati kalian, meunyoe hana gèt-gèt tanyoe dalam memilih seorang pasangan hidup, maka kita bisa hancur walau beuteungku, anco ngon teuba inong. Nyang, nyang. Adék-adék lagèe nyan nyang inong-inong. Walaupun kalian ngaji di pesantren, kalian santriwati, nanti pulang kampung kalian itu nanti pakai cadar. Tapi meunyoe meukawen awak nyoe kon ngon ureueng na ileumèe, anco cadar kalian. Banyak. Banyak. Nyoe realita, fakta, bahkan survei membuktikan. Cak lontong kheun lagèe nyan. Dah ya? Na sidroe santriwati, kemudian meukawen ngon ureueng nyang hana agama, yang memang tak tahu di bidang agama. Pertama sekali masih pakai cadar, kemudian na dua buleuen nyan teuploh cadar, lahé aneuk saboh, iék jilbab ho laén. Kemudian na aneuk dua boh ngon bajèe daster iteubiet bak keudè. Gadôh ileumèe nyang kana, gadôh yo keu Tuhan nyang kana. Kenapa? Karena imam kita tak benar cara mendidik kita seorang istri. Yang kita anggap dia sebagai imam, tapi tanpa kita sadari dia menjerumuskan kita ke neraka Allah. Yang taanggap awak nyoe makmum, adek. Abang lôn tuan ban bandum. Yang kita bimbing dia sampai kepada keridhaan Allah, ternyata mereka berdiri di belakang untuk mendorong kita sampai ke neraka yang paling dalam, yaitu jahanam adanya. Maka berhati-hati. Inong rusak ngon sabab agam, agam rusak ngon sabab inong. Padit ramé tanyoe anco ngon sabab inong. Hana musti kon teungku, dak teungku-teungku. Kayém tadeungoe-deungoe bak beurita teungku pulan ka lé, teungku pulen ka lé. Lé tanyoe. Kai beugét-gét. Gét-gét. Awak nyoe meunyoe trok watèe nyoe pada dewan-dewan guru nyang gohlom meukawen boh. Nyang nyoe pané, nyoe meu-iek gohlom gét tuh. Oh, ni manyak dak mantong. Nyoe bagi adek-adek lôn, bagi adek-adek para dewan guru, berusahalah kalian mencari jodoh itu yang terbaik, yang mempunyai agamanya. Man Nabi na geukheun keu teungku, "Tunkahul mar'ah li arba'in, li maliha wa li hasabiha wa li jamaliha wa li diniha," teungku. Na geukheun lé Nabi, geukheun lé Rasul geupeuingat tanyoe, kon geuyue. Nabi mengatakan itu untuk mengingatkan kita. Seolah-olah Nabi keuneuk kheun peue, "Tunkahul mar'ah li arba'in." Kalau bahasa nyoe meunoe, mangat umum tapeugah. Seorang laki-laki dan seorang perempuan suka kepada laki-laki, seorang laki-laki suka kepada perempuan, atau seorang manusia itu dalam batinnya kecenderungan hatinya suka kepada pasangan hidupnya, pertama itu karena hartanya. Li maliha. Sidroe ureueng nyoe galak keu sidroe inong karena harta. Inong galak keu sidroe agam biasanya karena harta. Ban takalon inong kaya bacut, mangat até tanyoe. Sebab tanyoe hana payah keureuja, ngapiek rukok. Tanpa kita sadari, adek lôn tuan ban bandum, bila kita temukan seorang istri yang kaya daripada kita, maka akan menjadi bumerang di masa yang akan datang. Anco martabat tanyoe lakoe. Makanya adek-adek lôn tuan, jangan kalian cari istri yang kaya. Seorang ulama itu berpesan kepada kita, peugah kheun meunoe, "Jangan kalian nikahi seorang perempuan yang penghasilannya lebih besar daripada kalian." Pakon? Anco tanyoe lakoe di masa yang akan datang. Tapeurunoe han jeuet lé. Inong bloe Honda, inong nyang bloe moto, inong nyang peugöt rumoh, inong nyang jak u kantô. Tanyoe tukang duek i rumoh peulalé-lalé aneuk, nyek, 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 i rumoh. Hana treb. Ketika seorang istri berbuat salah, ketika kita nasihati dia, keuh ban keu ngon ban likot. Bèk teulat tak kawoe, han jeuet. Maka nyoe adek-adek, abang-abang, abang-abang nyang ka terlanjur meukawen ngon inong nyang kaya, saba, bang. Jangan kalian bergantung kepada istri kalian, harta istri kalian. Jangan. Meunyoe keuneuk rukok mita. Neuk bloe Honda, ayôn tapak. Inong, inong jeuet meugantung bak hareuta lakoe. Tak boleh tidak mau, bisa, bisa, bisa. Nah, dah. Sidroe agam galak keu sidroe inong karena harta, seorang perempuan suka kepada laki-laki itu juga karena harta. Nyoe adek-adek nyang inong-inong adek, ingat, bèk kalau bisa. Bila patokan dasar kita mencintai seseorang, galak keu sidroe ureueng, kemudian ingin membina rumah tangga dengan seseorang, maka bak watèe nyan, nyoe ingat beugèt, kehancuran di masa depan akan sampai kepada kita. Hana mangat até tadi. Maka nyoe adek-adek lôn, adek-adek, rusaknya si talib, orang yang menuntut ilmu itu pertama itu juga karena perempuan. Bèk meucewek. Bebe nyoe. Peue awak nyoe tanda awai dah. Nyoe adek-adek nyang inong-inong juga demikian. Jodoh kalian tak tertukar. Bèk an icok lé ureueng laén meutuka han jodoh awak nyoe. Hana peue tanda jinoe. Singoh tiga. Adek-adek ingat nyoe. Mang gurèe-gurèe teungku, gurèe-gurèe laén. Tenang. Pak gurèe-gurèe rab. Mang gurèe-gurèe jeuet teungku. Aho. Hana. Nah, ya. Alhamdulillah, lôn deungoe bunoe inoe hanjeuet pakai api, alhamdulillah. Tapi watèe woe u gampông beugèt-gèt, woe u gampông beugèt-gèt. Jipo kupiah tanyoe ngon sabab inong. Gèt-gèt, beugèt-gèt. Ancu. Kalian itu adék, nyoe kalian na deungoe kasidah bunoe berapa orang sudah ulama besar di Aceh ditarik kembali oleh Allah, dipanggil kembali untuk pulang. Soe peunggantoe ulama nyoe singoh adék? Nyang keu kalian. Di kamoe hana lé nyoe dua uroe teuk maté. Hana trép lé. Nyang keu awak nyoe, yakin-yakinlah kalian belajar, ya kan? Yakin-yakin awak nyoe meurunoe, keupeue? Agar kalian nantinya bisa menjadi ulama di masa yang akan datang. Ah, coba lé, coba lé. Hei, kalian itu santri, bukan orang kampung, bukan orang biasa, awak nyoe santri. Mana adab kalian? Keupeue jak peukaru jih? Keunoe kalon. Kalian pikir kita itu lebih baik daripada dia? Tidak. Han. Mungkin tanyoe mulia pandangan manusia, dek, tapi ureueng nyang model lagèe nyoe, kadang mungkin dia mulia di pandangan Allah Subhanahu wa Taala. Dah, pertama, hancurnya seorang laki-laki, hancurnya si Talib itu karena pasangan hidup. Makanya adik-adik yang inong-inong, fokus kalian belajar menjadi istri yang baik bila menjadi suami istri orang di masa yang akan datang. Beujeuet keu istri yang salehah, istri yang mendengarkan ungkapan yang baik dari suaminya, dan suami yang mau membimbing istrinya ke jalan yang benar suatu saat nanti. Dah ya. Adik-adik dan tuan bandum yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Taala. Yang kedua, anco tanyoe pasangan udép nyoe, anco tanyoe sidroe manusia nyoe deungon péng. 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 Betapa banyak orang di luar sana bermaksiat kepada Allah demi uang. Péng. Tanyoe peureulèe keu péng wajar. Tapi meunyoe ka pungo that keu péng nyan hana beutôi lé. Makanya adik-adik beuingat-ingat, beuingat-ingat adik, ya. Nyoe tukang peuanco tanyoe yang kedua. Yang keulhèe, yang peuancor nyoe toh pergaulan. Ketika kalian pulang kampung nanti hari libur, bergaullah dengan orang yang di mana mereka itu juga santri. Meunyoe hana, ramé ngon tanyoe nyang hana balek lé pakon, karena meungon ngon ureueng hana jak beuet. Lagèe nyan. Meungon ngon ureueng hana jak, walaupun tanyoe gampông inoe. Nyoe adik-adik lôn nyang gampông tanyoe inoe, nyang beuet tanyoe toe inoe. Na gok peugah-peugah, "Teungku, meunyoe tabeuet toe, Teungku, hana berhasil." Berhasil nyan kon bak toe jiôh. Berhasil dan tidak berhasilnya itu di hati kita masing-masing. Hati, kon lôn peugah lôn ka berhasil, hana, lôn hana berhasil cit. Tapi setidaknya, lôn nyang toe lôn jak beuet dayah adik-adik, nyang toe mampu saya bertahan lebih kurang itu entah berapa tahun itu. 13 thon. Meuteun cit lôn. U gampông ngon dayah Darussalam nyan adik ya, meunyoe lôn lakèe idin bak almarhum watèe nyan Abu Ruslan, Allahummaghfir lahu warhamhu wa'afihi wa'fu anhu. Abu, bi idin keu lôn Abu. Peue geuseuôt lagèe nyan? Beulapang kubu kan. Ék nan pih woe. Tasambong bulèe gitik pih trok u rumoh. Tahu kalian bulu kitik? Bulu gitik, dub nan toe, jeuet jak ngon tapak. Meuteun. Kemudian untuk peuteun aneuk nyoe ternyata tak bisa anak itu sendiri. Nyoe bagi abang-abang lôn nyang na di gampông, tanyoe inoe nyang na di gampông dan aneuk tanyoe nyang na di dayah. Hanya ingat, meuteun aneuk di dayah nyoe bukan pada anak itu sendiri. Hana bisa ngon aneuk mantong. Tapi peucit beuna tanyoe cit nyang andil. Bèk bi woe aneuk. Bèk khanuri jok khanuri keumaweuh ka ai pi woe. Nyoe kawoe. Hana mangat mak pajoh bu. Bèk meunan. Han maté aneuk tanyoe i dayah. Makai seorang itu akan berhasil, aneuk tanyoe akan berhasil apabila orang tuanya menyembunyikan kasih sayang terhadap anaknya. Bèk peudeuh that sayang bak aneuk, watèe aneuk lam dayah. Manja aneuk tanyoe. Ilakèe woe bèk bi. Yah, lôn keuneuk woe si ayah. Peubuet kawoe? Kong kuat woe cit siat. Hana beuet. Kon beuet-beuet yah, kemudian lôn keuneuk woe cit siat hana mangat ulèe lôn. Leubeh hana mangat ulèe gampông. Balek. Nyek-nyek dak kah? Angka mita péng kah buat beuet lôn. Kayaknya aneuk jih beukeras ngon aneuk. Garis keras kepada anak yang dari, hana masalah ya. Kon hana sayang tanyoe keu aneuk. Biasanya ini seorang ayah. Tapi meunyoe mak deuh ju sayang keu aneuk, mo. Bèk. Hei, lebih baik kita menangis sekarang daripada kita menangis nanti ketika aneuk tanyoe lam kantô polisi ngon sabu-sabu. Nyoe teungoh meurak sabu-sabu sekarang. Tapi lôn nyang peugah na sabu-sabu, lôn kalah hantom. Belum pernah. Nyang piep nyoe, nyang piep jih, piep nyoe, piep jih nyoe bagi abang-abang lôn, kalau na nyang piep-piep nyan ka jipiep. Meunyoe teungoh mabök tanyoe maté, kemungkinan besar kita tak membawa iman. Sebab na lhèe peukara nyan. Ada tiga hal perbuatan yang bila kita mati teungoh nyan, kemungkinan besar su'ul khatimah, tak membawa iman kita ketika kembali kepada Allah. Itanyoe bah biôk amalan dak jeuet, iman nyan beutamé sajan. Pertama, nyoe ureueng maté nyang hana iman. Biasanya, di ketika seseorang teungoh galak, teungoh mabök, kona teungoh balot sibak lé, ya. Ka dua boh jalan deuh. Teungoh lagèe nyan geupagab lé malaikat maut. Tabot nyawöng. Maté. Teungoh lagèe nyan maté. Maka matinya ketika itu kemungkinan besar tak membawa iman. Na'udzubillahi min dzalik. Yang kedua, yang kedua, teungoh, minta maaf nyoe gak kuto biôk boh, teungoh lakèe maaf. Tidroe, nyoe lakèe maaf. Maaf boh. Tidroe ureueng nyang teungoh melakukan perbuatan asusila, yaitu berzina. Zina. Teungoh meuzina, habéh. Nah, makanya adik-adik lôn nyang muda-muda, kalau kana berkeinginan dalam batin, kana umpama jih berkemauan, sudah berhajat kita, nikah kalian. Nikah kalian. Jeulamé meuhai that Teungku, lamé meuhai that Teungku, makai bèk lalè meu'en seulot, peusapat jeulamé. Ya. Dan ibu-ibu lagèe nyan cit ibu. Ya kan? Sebahagian daripada cara kita mengurangi maksiat di Aceh nyoe, supaya bèk na lé aneuk agam mè-mè aneuk inong, tulonglah peumurah jeulamé biôk, lagèe nyan. Anco that kamoe ka. Jangan, meunyoe makna nyoe lakèe maaf, lakèe, bukan makna jih sekarang ulôn nyoe peto-peto jeulamé aneuk awak nyoe. Han, kon nyan. Nyang peulahé awak nyoe, nyang peurayeuk awak nyoe, dumpeue awak nyoe, nyang jok bak beuet awak nyoe, nyang jok kuliah awak nyoe. Tapi jangan terlalu tinggi. Han trok gaki kamoe. Jinoe 6 juta simanyam, makali 15 beuna péng 80. 90 beuna péng, man 90 untuk aneuk awak nyoe 3 buleuen kayong paké. Cobalah putron keu bacut. Padit Teungku. Pokok jih tron lagèe nyan. Bèklah manyang-manyang that. Sebab Nabi geukheun lagèe nyoe, "Sebaik-baik perempuan itu ialah wanita yang paling sedikit maharnya." Seunang that ai. Inong nyang paleng gèt, nyang paleng miet jeulamé. Dan agam nyang paleng gèt ialah agam nyang paleng banyak memberikan mahar kepada istrinya. Padit jeulamé dek, 10 bang. 15 lôn ék, nyan lagak agam. Nyan jicok keu bijéh. Padit jeulamé dek, 10, 2 manyam seungoh jeuet, anco agam. Anco agam. Oke. Cobalah turunkan sedikit. Malèe lôn Teungku, sabab awak laén malèe jeulamé Teungku, malèe lôn Teungku. Peumalèe bak buet nyang gèt. Lôn keuluwarga terpandang Teungku. Aneuk lôn S1 Teungku. Kujak jok kuliah u Banda Aceh dia S1 Teungku. Awak nyoe pike meuyum that S1 ah. Lam blang meusipreuk S1. Ndak ada gunanya S1 sekarang, banyak S1. Ilôn Teungku keuluwarga mulia Teungku, hana mungkin peumurah jeulamé, malèe lôn Teungku, malèe lôn Teungku. Na nyang leubeh mulia keuluwarga di donya nyoe seulaén daripada keuluwarga baginda Nabi Muhammad? Na nyang leubeh mulia daripada keuluwarga baginda Rasulullah? Tapi apa mahar untuk anak satu-satunya Fatimah ketika itu? Menikah dengan Saidina Ali cuman sebatas baju perang. Baju perang. Na malèe Nabi? Han. Bak buet nyang gèt hana peumalèe. Peue lom meunyoe trok kadang Teungku. Nyoe ka Teungku lom. Ilôn kutuju peugah lagèe nyoe sabab lôn ka lheueh kumeukawen. Meunyoe gohlom han kutuju cit. Sang-sang kupeuék proposal keunan. Ku seumangat. Hana. Nyoe nyang seunang kan? Nyoe nyang gohlom meukawen. Hayak ju teungku, hayak ju teungku. Tapi nyoe ya. Jadi, jangan terlalu memberatkan. Seorang istri yang paling baik, perempuan paling baik, paling sedikit maharnya. Kemudian, seorang suami yang paling baik, yang paling banyak memberikan mahar kepada istrinya. Secara tidak langsung ketika bak watée nyoe adik, syariat sedang mendidik seorang laki-laki dan perempuan untuk berkasih sayang. Maknanya apa? Perempuan jangan terlalu membebani seorang laki-laki. Laki-laki mesti sayang kepada perempuan. Bék lé tajok jeulamé, tacok, tamutang, trok jinoe han tabayeue. Nyan cu. Bayeue. Nyan hak awaknyan, ata awaknyan. Dan tanyoe adék, tanyoe abang, kalau seandainya nanti kon tanyoe na raseuki, bék mita tanoh ilée, bloe méuh meubiôk keu inong tanyoe. Istri itu perhiasan yang mesti dihias. Inong tanyoe agak minder cit, jak-jak duek-duek lam kawan ramé sabe-sabe droe, minder cit awak laén raya-raya méuh geuh nyoe. Inong tanyoe karet lagée nyoe. Malée cit. Watée yue cok ie lé gob, kacok ie siat, kacok ie siat, kacok ie siat. Peudeuh méuh ie, cok ie siat. Inong tanyoe kan, ya, dak méuh. Maka bloe hana lé meudua manyam, 6 gram. Bloe cincin meusineuk. Teukeudi yue lé gob lagée nyoe teuk, mangat ipeudeuh mata inong tanyoe. Nyang jih kacok, nyang toh kucok. Lagée nyan, nyang toh kucok. Iji sikat lagée nyan iji. Cobalah, cobalah. Sayang kita. Nyoe lagée bapak-bapak dan tuan bandum abang-abang. Meunyoe tasewa pembantu lagée inong tanyoe keureuja abang han sép péng, han sép péng. 10 juta sibuleuen han item. Dum peue awak nyoe keureuja. Ci kalon. Na iteumé jak saho. Seseorang yang tidak ada uzur ketika bekerja, nyang hana watée pré meukeureuja, nyan keuh inong. Jok kalon. Itanyoe agam na watée pré. Tajak u blang, tajak u gunong, kemudian tapeugot bangunan, tanyoe keureuja bangunan, keureuja bangunan umpama jih, kalau musém ujeuen hana tawak seumén pré. Inong, beudôh poh 6 beungoh cit kana keureuja. Seumampu rah pingan, seumeurah pumanoe aneuk. Lheueh pumanoe aneuk, jak intat aneuk bak sikula. Kemudian lheueh nyan jak cok aneuk bak sikula, mita tumom bu, kemudian peuduek bu, kemudian seumayang luho, lheueh seumayang luho, iwoe ayah hai. Peutibang ayah hai. Kemudian nyang teumampu lom, kemudian manoe aneuk lom, kemudian peumeu'en ngon aneuk lom, nyan trok malam, ka teungeut aneuk, jaga ayah hai, lagée nyan. Hana iteumé teungeut. Ayah hai cit gohlom teungeut maksud jih, keu nyan. Cuba kalon, cuba kalon. Cuba. Orang yang tak pernah berhenti bekerja, yang tidak ada tanggal merahnya untuk bekerja, inilah ibu-ibu sayang kita. Cobalah kalau na raseuki biôk, cobalah kalau na raseuki biôk. Yuklah. Dah ya. Yang pertama, seorang laki-laki itu condong batinnya menikahi seorang perempuan itu limaliha, karena hartanya. Yang kedua, walihasabiha, garis keturunannya. Nyang biasa nyan, sidroe agam galak keu sidroe inong nyoe dipiléh keturunan aneuk abu-abu, aneuk abi-abi, aneuk teungku-teungku. Nyoe ingat adék-adék lôn, kalau kalian tak duduk di pesantren, bék piléh aneuk nyang abu-abu, kon hanjeuet, ancu. Kon ancu aneuk abu, ancu tanyoe. Abu-abu nyoe jamé-jamé singoh abu-abu laén. Gurée-gurée. Itanyoe takeuneuk duek inan hana mangat. Watée hana mangat taduek inan, tanyoe jeuet keu ureuëng bot ie. Kalau saba hana masalah. Takot nyoe hana saba. Meuleuntée hana inet meuleuntée. Meuleuntée hana inet meuleuntée. Bak tanyoe yue bot ie. Padahai kon meunan. Kalau sabar boleh. Menanggung batin kalian nanti. Bukan tak boleh mencari wanita yang garis keturunannya itu baik, akan melahirkan anak-anak yang baik di masa yang akan datang. Beutôi. Cuman bak taté pat posisi tanyoe. Maka lam kitab nyan geukheun peue? Cari pasangan hidup itu yang sekupu. Sekupu, sekupu nyoe peue? Sederajat. Sederajat. Setara. Kalau tanyoe kaya biôk, tamita nyang kaya biôk. Kemudian kalau tanyoe hana mampu that, tamita nyang hana mampu biôk lagée nyan. Lagée nyan. Kemudian yang keulhèe, peue lom, ولمالها، ولجمالها, karena kecantikannya. Seorang perempuan suka kepada seorang laki-laki karena tampannya, bèk kalon putéh, meubeurewok biôk, keunong kumih. Lah. Lagèe nyan. Tanyoe agam lagèe nyan jih, takalon putéh biôk, mudah bulèe mata meusambung. Wow, amazing lagèe nyan. Nyang kon na. Nyoe deungoe di. Tak salah kalian mencari yang cantik, tapi ingat, pat posisi tanyoe. Meunyoe tanyoe ijo, bèk tamita inong nyang putéh lagèe es batèe. Meurana batén. Gaya jih. Jangan kalian cari yang terlalu cantik. Hana mangat asoe awak nyoe singoh. Itanyoe meunyoe na inong lagak ata nyan tatinggai rumoh hana mangat, tamè sajan pih hana paih. Itanyoe buet EU tamè jih sigoe hana paih. Tajak keureuja tanyoe tinggai jih rumoh, beurangkat tanyoe u Malaya, tinggai tanyoe teuh keureuja. Mantong i rumoh kadang siam, cewek laén. Abéh! Tamè bak undangan, na agam laén, khem ngon inong tanyoe, inan pih teuingat, nyoe keuh nyoe nyang WA WA inong teungoh malam. Brok sangka sabe tanyoe, pakon han pede tanyoe. Dan gob lé peue-peue ikheun geutanyoe. Tadong bak lampu mirah, ikalon lé gob, ikalon inong tanyoe lagak, ikalon tanyoe ancu, uma. Teuga doa peugaséh. Dak tanyoe dak kon lagèe nyan cit. Na gob nyang dong bak lampu mirah, takalon inong lagak, takalon lakoe, keuribu keumeunan. Até mubalek mata ka. Lagèe, ka lagèe nyan cit. Maka lagèe nyoe dek, supaya aman udép tanyoe, supaya aman, supaya aman udép tanyoe. Kalau tanyoe ijo, mita nyang ijo biôk. Ah, lagèe nyan. Tanyoe putéh, mita nyang putéh biôk. Lagèe nyan, jih nyan nyang paleng mangat. Dah, nyang keulhèe, nyang keupeuet keu lé Nabi peue, condrong hati seseorang itu untuk memiliki pasangan hidup itu, ya, galak até biasa jih, galak sidroe ureueng nyan untuk memilih pasangan hidup, ولدينها, karena agamanya. Ramé aneuk inong, walaupun dia bukan ngaji di pesantren, bukan anak santriwati, dia suka memiliki seorang teungku untuk menjadi suaminya. Hana peduli gasien, hana peduli kaya, pokok jih teungku, beuteungku. Pike mangat that meukawen ngon teungku. Ipike teungku hana meusyaitan. Ipike mangat teungku meunyoe mangat, teungku meunyoe teukeudi meukawen ngon teungku mangat, tanyoe aman lam rumoh tangga, macam itu gajah gudak. Perlu kalian ketahui, bèk teukeujot singoh. Maka ilôn bite beuawai. Bèk awak nyoe pike kamoe teungku hana meusyaitan, raya panyang mubulèe dada syaitan bak teungku. Ingat nyan. Singoh bèk teukeujot dudoe, bèk gara-gara lakoe tanyoe brok teungku-teungku laén. Semakin tinggi pohon menjulang, semakin kuat angin menerpa. Semakin tinggi ilmu seseorang, semakin kuat godaan yang ada padanya. Cuman kamoe, biasa jih kamoe teungku, bèk awak nyoe pike tu teungku hana dakwa-dakwa lom. Dakwa cit, cuman beda dakwa kamoe ngon dakwa nyang laén. Di kamoe dakwa kamoe nyan dakwa pakai peredam. Meunyoe teumeunak, ubeuet. Beungèh keu inong, lagèe nyan. Meuteun, meuteun. Hana glah. Pakon hana glah teungku? Malèe kamoe. Pakon malèe? Karena na kupiah. Na topi, na peci. Gob mupake, kamoe nyang peuraman, gob nyang meucre, kamoe nyang puwoe, gob nyang teumaleuek, kamoe nyang peugèt, kamoe nyang khutubah Jumaat, kemudian kamoe nyang peubateri majlis taklim. Lheueh nyan kamoe nyang mupake, na mangat asoe nyoe. Makanya meuteun-meuteun, makanya nyoe adék-adék, adék-adék nyang hana-hana di dayah, nyang tanyoe dek nyang kon di dayah, pakai peci. Abang-abang nyang dari usia 40 ke atas pakai peci. Sebab peci nyoe salah saboh pakaian nyang mampu didam tanyoe maksiat bak Allah Taala. Peci nyoe keuh. Meunyoe biasa tajak bak keudè takalon aneuk inong gob, aneuk gadih gob lagèe nyoe takalon dek. Tapi meunyoe kana peci hana teujeuet lé. Ai peci. Teuingat nyoe keu peci. Lagèe nyan. Biasa tadrop manok gob, umpama tadrop manok gob, umpama meunan keuneuk drop manok gob, lagèe nyan tadrop manok gob, teuingat tanyoe, Allah mak peci. Peci. Tamupake ngon inong, kheun lé inong tanyoe, tateunak-teunak inong nyoe, yah kah, mak kah, nek kah, tikrek, tikrek lé kheun lé inong tanyoe. Peci manyang that bang, Allah mak. Tuwo. Ngon peci, pakai peci. Makanya adék-adék lôn nyang di dayah, bèk ploh peci, di mana pun kalian berada. Jangan malu dengan kedayahan tanyoe. Bèk malèe tanyoe di dayah pakai sarung, pakai piyama, pakai koko, pakai nyoe, bèk malèe. Bèk enteuk leupah u Lhokseumawe keudeh ka tanyoe, peci lambèe, keunong teuliwu pacak bèe. Ilôn ho lôn jak hana teuplôh nyoe, lôn liweue. Kon hana, bukan maksud hana liweue, maksud jih nyan. Lagèe nyoe sabe lôn jak. Medan lagèe nyoe. Jakarta lagèe nyoe lôn jak. Biasa dah. Peue malèe deh pakaian tanyoe? Iji mangat tapakèk ija kong daripada pakèk liweue, tinggai salop. Plueng, meunyoe teukeudi keujadian sipeue-peue, tinggai plueng. Silap plueng. Angat inoe keu leubeh tanyoe. Enggu. Oke nyan. Jangan malu kalian dengan keadaan kalian. Ingat itu baik-baik. Dah. Daden tuan ban bandum. Walidiniha, karena agamanya. Baru inoe geutekankan lé baginda Nabi, "Fadhfar bizatid din, taribat yadaka." Pilih yang na agama, karena kau akan bahagia bersamanya. Oke nyan. Dah. Jadi, anco tanyoe agam nyoe deungon sebab tiga. Anco inong ngon sebab lhèe. Pertama, karena pasangan hidup. Yang kedua, karena péng. Yang keulhèe, karena pergaulan. Jadi adik-adik, bergaullah dengan orang yang baik, bergaul dengan aneuk-aneuk yang di mana aneuk-aneuk awak nyan pun ikut mengantarkan kita ke dayah. Bèk peue di dayah. Bèk na reuncana awak nyoe pungo keu péng. Seulayi-layi awak nyoe hana peue peureulèe that keu péng. Gohlom watèe. Ngon tanyoe pakèk Android, i tanyoe jeuet bèk pakèk ilèe. Singoh Android nyan ilèe tanyoe, yakin keu awak nyoe. Bèk pike keu inong, singoh inong jak mita tanyoe, maksud tanyoe tapreh cit lagèe nyan. Kon tapreh di rumoh, maksud mita cit. Mana lagèe nyoe? Meunyoe tanyoe ka biasa umpama jih tameungon ngon ureueng le péng, lam ulèe tanyoe péng. Meunyoe tanyoe tameungon ngon ureueng mabök, biasa jih sedikit tidaknya kita akan mabök. Maka beugèt-gèt. Tuntut ilmu agama ini, tuntut beuyakin awak nyoe. Insya Allah, Allah akan memberikan. Man jadda wajada. Man jadda wajada. Siapa yang bersungguh-sungguh, pasti geubri lé Allah Taala. Dan beuyakin tanyoe keu Tuhan. Husnudzan kita kepada Allah. Ilôn ka hék kumeudoa bak Allah, Teungku. Kumeuapai awamel han item carông. Kumeuapai Tanjong Rumiah han item apai. Meuteumé bab nyoe tuwoe bab jéh, meuteumé bab jéh tuwoe bab nyoe, apai bab nyoe tuwoe bab jéh, apai jéh tuwoe bab nyoe, Teungku, le that tuwoe, Teungku, kumeudoa bak Allah Taala tapi hana cit kabul-kabul Allah Taala. Dek, ingat. Hubungan tanyoe ngon Allah kon lagèe hubungan tanyoe sidroe murit ngon gurèe. Hubungan tanyoe ngon Allah nyoe kon lagèe hubungan sidroe aneuk ngon ayah. Hubungan tanyoe ngon Allah kon lagèe hubungan bawahan dengan atasannya. Ndak. Bisa tapaksa, ndak bisa. Hubungan kita dengan Allah itu dua. Husnudzan dan ridha. Bèk tapaksa Tuhan. Kita nyoe kadang-kadang tameudoa tapaksa Tuhan. Ngon toko beumalem lôn ya Allah, beumalem lôn ya Allah, beumalem lôn ya Allah, beumalem lôn ya Allah, beumalem. Nah, biasa lagèe nyan tapaksa Tuhan. Tanyoe tameudoa bak Allah, tapi tanyoe lam até tanyoe, keumauan tanyoe beugeupeuna lé Allah Taala. Nyoe maksa Tuhan namanya. Sidroe aneuk muda galak keu sidroe inong, "Ya Allah, Tuhanku, neubi lôn jodoh ngon jih, ya Allah. Meunyoe kon jih jodoh lôn, ya Allah, neubalek beujeuet jih keu jodoh lôn, ya Allah. Meunyoe teukeudi jih kana jodoh, neupeumaté jodoh jih beujih ngon jodoh ngon lôn, ya Allah." Nyoe kon meujahanam dak doa. Nyan hana bisa meunoe. Tanyoe cuman lakèe mantong, "Ya Allah, neubuka hati lôn teurimong ileumèe Droeneuh, ya Allah." Lheueh nyan meuulang. Oh, kalau seandai ngon tameuulang malem, geujok lé Allah Taala malem, sesuai kemauan tanyoe, itu bertanda Allah ingin kita bersyukur. Oh, lheueh tameudoa, tameuulang, hana malem, hana jeuet-jeuet. Itu bertanda Allah ingin kita sabar. Meunan, lagèe bapak-bapak lôn tuan ban bandum, kita dililit hutang. Sebab utang nyang paleng brat. Ya Allah, Tuhanku, beuglah utang lôn, ya Allah, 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 beuglah utang lôn, beuglah utang lôn. Tameudoa meubuleuen, tameudoa hana glah-glah utang tanyoe. Nyoe bertanda Allah peue? Ingin geutanyoe nyoe selalu menghambakan diri dan memohon kepada Allah mesti bersabar. Kon makna Tuhan menzalimi tanyoe. Kon makna jih Tuhan, "Lôn Teungku kon peulaén lagèe nyan Teungku, dah si jih Teungku kon glah utang wéh meudoa, pakon lôn hana peue Allah hana sayang keu lôn. Si jih ban ijak beuet Teungku, imeuapai carông ju Teungku, lôn ka hék kumeuapai hai carông-carông Teungku, peue keuh lagèe nyan Teungku, peue Allah sayang keu jih hana sayang keu lôn." Jangan kalian tuduh Allah menurut pengakuan kalian. Kemauan tanyoe. Kon lagèe nyan. Itanyoe nyoe adik bandum-bandum yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Taala, peue nyang geujok lé Allah Taala nyoe yang terbaik bagi ta, nyoe husnudzan namanya. Dan peue nyang hana gét meunurot tanyoe dan tateurimong nyang gét nyang hana gét nyan, nyoe redha namanya. Redha nyoe, iji rak sama geuh nyoe. Redha nyoe adik nyoe, tak ada bantahan sedikit pun. Nyoe. Keu lé gurée tanyoe, nyoe bana lé tak. Keu lé gurée tanyoe bunoe. Tanyoe hai tak beuet nyang noh. Nyoe kok meutat-tat jak bak gurée nyoe. Tapak jaroe leueng. Di malam na geuék beuet. Di malam gurée. 100 kali. Pinyang, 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 pinyang. Ida teun, teun, teun dong, teun dong, teun dong. Alhamdulillah, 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 alhamdulillah. Lagée nyan tu. Tapi meunyoe teurasa tanyoe beungéh keu gurée hana meurasa mangat walaupun tateun, itu bukan redha namanya. Saban lagée manyét tapeumanoe, manyét tapeumanoe. Manyét tapeumanoe, watée na manyét, manyét, tahu manyét, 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 manyét. Ha, manyét, ureuëng maté. Manyét. Manyét tapeumanoe, ketika taroe ié ateueh ulée, kemudian trok bak ujong gaki, tagusuk keunoe, tagusuk keudeh, kemudian tagusuk keudeh. Na protes manyét? Na nyang peugah lé manyét, "Bék keunan gli dak lôn," na, na, na. Taculok ie lam idong, tasikat gigoe, kemudian taculok ie lam mata, lam linyueng. Na protes manyét? Nyoe keuh nyoe redha. Sama lagée ikhlas. Ikhlas nyan, ikhlas itu ya, adik, ikhlas nyan. Iji ikhlas nyoe menerima ujian atau cobaan daripada Allah itu ikhlas, hana teuingat. Itu ikhlas. Contoh konkretnya, contoh mudahnya, taqribul lil fahmi. Nyoe contoh mudah untuk ikhlasnya nyang tu. Nyoe bisa tabayang-bayang tu. Tanyoe tajak WC, jak ka manoe, BAB, buang air besar. BAB, BAB. Lé tapajoh saté. Saté, saté matang. Lé tapajoh saté matang dua boh. Ka troh, cék pruet. Jak BAB. Ketika lheueh BAB, buang air besar ketika itu. Tarah, lheueh tarah tateubiet, na teuingat tanyoe keu jih? Na teuingat? Ha, nyoe keuh nyoe ikhlas. Nyoe ikhlas dak tapeuleueh. Kok hana ban iteubiet dak akheun bak jih, "Uma sayang that saté beuklam, saté beu." Dah hana takheun bak gob, hana takheun bak gob. Ilôn baleuh kuat peuteubiet saté beuklam. Hana takheun bak gob. Tuwoe ju, lagée nyoe keuh ikhlas. Kemudian redha juga demikian, menerima. Lagée nyoe. Ketika kita itu hubungan dengan Allah, husnudzan kita kepada Allah, redha tanyoe kepada Allah Subhanahu wa Taala, nyoe peue nyang terbaik geubri lé Allah Taala, nyan keuh nyang tanyoe. Lagée nyoe deh. Suatu imam itu mengatakan, na saboh riwayat, na ungkapan para ulama, seorang ulama kheun ka tuwoe lôn nan beliau. Ilôn leubeh galak keu ureuëng nyang na adab dibandingkan tanpa ada ilmu dengan orang yang berilmu tanpa adab. Ya. Jadi makna lagée nyoe. Kadang hana geujok malem keu tanyoe, kadang lé Allah Taala pakon, soe teupeue meunyoe geujok malem tanyoe leubeh sombong tanyoe daripada Karun. Gurée-gurée teudobat. Allah hana ingin kita terjebak pada sifat sombong nyoe. Maka hana geujok tanyoe malem, carông kitab cuman sebatasnya saja. Nyoe nyang terbaik bagi tanyoe. Pokok jih mulang, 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 mulang. Nyan tu. Makanya bagi adik-adik, kirém beulanja lé ureuëng chik, nyoe nyang dari jiôh kan? Nyang dari jiôh. Ha, kadang-kadang nanti tatelepon u gampông, "Mak hana, mak lôn hana lé péng, mak hana lé beulanja, mak kirém beulanja, mak." Nyang heuet tanyoe beuna sijuta, nyang geukirém 150. Redha. Kadang minggu nyoe talakée, minggu ukeue baru geukirém. Teurimong. Sebab kamoe nyang mita beulanja di gampông dek bukan semudah membalik telapak tangan, kalian mesti ingat itu. Mak tanyoe tueng tupah seumula i lampôh i gampông. Tueng tupah bot bijéh, tueng tupah seumeukoh kadang-kadang. Untuk peusapat péng biôh-biôh untuk awak nyoe inoe di dayah. Tapi ketika kalian kamoe kirém péng, kadang-kadang kalian nyoe meu'en-meu'en inoe di dayah. Khianat kalian. Maka ketika kamoe mita péng, teupulik jaroe yah tanyoe, teupulik jaroe mak tanyoe, anco tapak jaroe mak tanyoe, bak geumita raseuki untuk geukirém keu tanyoe keunoe u dayah, maka pergunakan itu baik-baik. Kemudian yang pertama, yang kedua, redha dengan peue nyang na. Musti saba awak nyoe, sebab mak tanyoe kon tanyoe sidroe nyang geupike, yah tanyoe. Ramé adik-adik tanyoe nyang laén. Maka meunyoe teukeudi teulat yue trok beulanja, bék pép-pép. Aneuk keueng-keueng mangat, keueng-keueng. Hana péng jinoe nyak kapreh lé dua uroe teuk, mak jak beuet mak kumita ilôn. Nyoe jahanam oh. Bék lagée nyoe. Jadi itu, redha kita dengan ketentuan Allah Subhanahu wa Taala. Ya, adik-adik tuan ban bandum yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Taala. Mari kita ke persoalan dasar tanyoe bunoe, yaitu peue? Diterimanya taubat Nabi Adam alaihi salam, yaitu di ketika di bulan Asyura. Jadi, itanyoe beuet nyoe adik man jadda wajada. Teuingat lôn saboh satu cerita. Nyoe cerita dari gurée cit boh. Nyoe cerita dari gurée, hikayah kaul daripada gurée. Ilôn hana lôn teupeue cit lam kitab peue, kadang cit kon lam kitab. Aléh pat lam kampung bukoe, meunyoe kon lam kitab, berarti ka keuh lam ulée gurée. Nyoe berarti meunyoe lam ulée gurée, peue nyang lam ulée lôn kupeuleueh bak awak nyoe. Awak nyoe patéh jeuet hana pih jeuet. Nyoe untuk motivasi tanyoe mantong. Dulu, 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 nyoe sejarah man jadda wajada, nyoe cerita gurée. Kon lôn gurée, gurée lôn cerita bak lôn. Dulu ada seorang laki-laki nyang woe di dayah. Nyang woe di dayah. Itanyoe woe i dayah nyoe, woe i dayah, kon hana keureuja sapeue trok u gampông meunyoe kon lam dayah. Meunyoe lam dayah nyoe na taseumeubeuet. Na jak pajoh mulod sigoe-goe. Na jak badak meudoa sigoe-goe. Mantong nyoe trok u gampông teuk kon tapreh ureuëng meuninggai dong ah. Nyoe na ureuëng meuninggai teuk, na baca doa tanyoe biôk lagée nyan. Jadi nyoe, aneuëk nyoe bunoe woe di dayah. Sudah cukup masanya dia pulang dari dayah, kemudian woe. Trok u gampông, dua buleuen meuputa-puta i gampông hana saho jak. Akhé jih peue? Umu meutamah, kemudian lé nyan badan ka mulai rayeuk, sudah mulai dewasa, geusah bak mak geuh nyan. Mak, nyoe keu iéleumé bagi tanyoe dik nyang gohlom meukawen boh. Mak, mak peukawen lôn supaya seulamat lôn, mak. Lôn takot silap lôn singoh, roh lôn mé aneuëk gadih gob. Lôh lôn kalon-kalon aneuëk gadih gob silap lôn, mak peukawen lôn. Ha, nyoe adik-adik. Nyoe bék peugah bak gob, rahsia seubeutôi nyoe. Nyang mangat tameulakée meukawen nyan bék bak yah, nyan keuh bak mak. Bék bak yah. Yah tanyoe nyan kon geupeuseuleusoe masalah ngon akal. Mak tanyoe peuseuleusoe masalah dengan perasaan. Itu bedanya laki-laki dengan perempuan. Tanyoe umu 25, meunyoe bak yah talakée meukawen, keunong teunak tanyoe. Yah meukawen yah. Kawén nyan kawén jih kah? Lheueh ka meukawen teungoh, lôn jak susah, ka teupeue kah? Ka pike gob mangat meukawen. Padahai nyang 23 thon meukawen nyan ka lahé aneuëk-aneuëk kah. Tapi nyoe bak mak tanyoe mangat. Mak, lôn keuneuk meukawen. Meunyoe ka geupeujeuet lé mak tanyoe, ka jeuet bak mak tanyoe, yah tanyoe insya Allah ka jeuet. Pakon? Karena yah tanyoe yo keu mak tanyoe. Nyan dong jih. Yo dak yah tanyoe keu mak tanyoe. Mak, lôn nak meukawen, mak, meulaén, mak. Na péng kah? Siteungoh ka na, mak, na méuh lôn lapan manyam, mak. Mak nyang laén, ah? Nyang laén mak lakée bantu bak yah siat. Enteuk malam mak kheun bak yah. Enteuk malam ateueh teumpat, agak longga awak. Ndak wacut awak. Aneuëk tanyoe nyang woe dayah ipeugah bak lôn lakée meukawen. Seuôt lé yah tanyoe peue? Apa meukawen manyak-manyak? Itanyoe nyan rayeuk dak meukawen ngon lôn. Idong gohlom geuhabéh teubiet, apa? Nyek-nyek dak ureuëng tuha. Kawen ju. Yah tanyoe ban geukheun nyan teungab. Paleng pernah geut, na péng. Siteungoh ka na bak jih. Man siteungoh tu, man keupeue cit ayah. Nyan leumo nyang dua boh peubloe, maté icok gob, li yah. Hana peue tapeuteun dak bak aneuëk. Meunyoe tanyoe tapeuteun bak aneuëk, Allah geupeuteun cit untuk tanyoe. Mak nyan na jak beuet cit. Nyan meunyoe ka lagée nyoe, habéh. Ka putôh dah yah tanyoe. Paleng iteumeu seuôt peue? Iban bak kah, kawen, kawen, hana ka kandai. Ka seulamat tanyoe. Seulamat tanyoe. Dah. Nyang nak meukawen? Mak, lôn keuneuk meukawen. Mak peugah bak ayah. Ka jeuet, malam peugah bak ayah. Ka jeuet bak ayah, ka jeuet bak ayah. Meunan lheueh ka jeuet, geutanyong lé mak, "Neuk, peue ka na calon bak kah?" "Ka na, Mak, bék mak mita lé." "Soe, Mak?" Aneuk bapak pulan nyan mak kalon, ureueng nyang paleng kaya lam gampông. Seumeuntara gobnyan ureueng paleng gasien lam gampông. Mak jak kalon aneuk bapak nyan mak. Ban geudeungoe lé mak nyan ilat lambung mak. Mang cungkue raya selera. Hireuen nyoe. Padahai pas-pasan. Selera raya panyang. Geukheun lé mak watée nyan, "Mak, neuk, dak kon ngon nyan han jeuet. Aneuk-aneuk mak cék jih woe dayah cék ngon nyan jeuet." "Han lôn mak." "Aneuk si jih?" "Han lôn mak." "Aneuk nyang bak ujong jih?" "Ilôn han mak, ilôn nyoe kon ngon nyan ka keuh bèk lé mak peukawen." "Neuk, nyan ureueng kaya meutuwah beukaté droe kah tanyoe ureueng gasien. Han trok reunong ngon tacot, han trok reunyeun ngon taék meutuwah." "Mak, aneuk dayah cit le peue." "Mak, kaya awaknyan di donya, mak, bak pandangan Allah itu tetap sama. Kaya awaknyan inoe, mak, lam kubu sama ngon tanyoe cit lé lapéh ija kapan." Jadi, mak jak kalon ju. Itanyoe bèk suuzan, mak, seolah-olah jih kaya hana jiteurimong tanyoe nyang gasien, kadang gleh putéh até gobnyan ngon tanyoe, mak. Meunyoe ka lheueh kayue keunan kon ka teungab, mak, katanya. Ibu jak, mak. Pakak ayah. Tanyoe ureueng hana, ureueng kureueng mampu, tajak kalon aneuk ureueng kaya, tamé saka sikilo, ruti bonbon saboh, paki nyoe mi. Nyoe rumoh papeuen, jih lhèe boh lantai. "Assalamualaikum." Tanyoe ureueng hana kon lagèe nyan. "Assalamualaikum." "Salam." Cit beda i. "Oh, makcik, piôh makcik." "Gèt." Tanyoe ureueng hana. "Gèt." "Piôh makcik, piôh, piôh. Tamong, tamong dalam makcik, tamong dalam." Tamong u dalam, bai tamong granit. Granit kon deuh tanyoe lah nyan. Mak, deuh tanyoe lam aleue. Huhui, deuh tanyoe. Jak bak kursi. Meunan trok bak kursi. Duek makcik. Bak cara duek untông ka beda tanyoe. Duek ureueng kaya ngon ureueng hana beda. Duek tanyoe ngon ureueng kaya beda. Jangan lah, jangan lah, jangan lah, jangan lah. Nyoe kupraktek. Kuduek pih han kuteumé. Hana alasan kuduek. Nyoe keuh nyoe alasan. Hék kupikir-pikir keu alasan duek pakai cara. Nyoe keuh nyoe. Contoh. Bismillahirrahmanirrahim. Lakèe meu'ah ya. Ha, nyoe keuh nyoe. Ha, nyoe duek lagèe nyoe duek soe. Ya. Duek tanyoe. Ureueng hana. Han tateujeuet meusadeue. Adak itak lé geulanteue han tateujeuet meusadeue. Cit ka lagèe nyoe tanyoe. Nyoe taté droe, taté droe. Dah. Duek. Mak inong, ayah inong. Mak agam, ayah agam. Buet ie. Buet ie. Rumoh ureueng kaya kon lagak-lagak glah hai. Nyang geunteng ciieng, nyang lagèe nyoe, lagèe nyoe glah. Glah lagak, awaknyan ureueng na. Kadang-kadang cit di Arab ibloe glah. Tanyoe duek teuma na. Silusen 17 ribèe glah tanyoe. Glah awak kon panyang-panyang nyang meutangki. Tanyoe kon glah biasa nyan. Glah darlet nyan. Ha. Jip, jip. Nyoe ingat dek, boh. Nyoe bagi awak-awak nyoe singoh. Nyoe ingat. Nyoe bèk peumalèe gob, beutaté droe tanyoe. Meunyoe singoh tawoe u gampông tajak meujamé u rumoh syedara tanyoe nyang kurang mampu, meunyoe geubeuôt ie kupi, geujok ie teh, jieb beuhabéh. Paksa jieb beuhabéh. Ilôn keunong lambung, teungku, hanjeuet keunong kupi, jieb ju ilèe, enteuk lambung pike. Jieb ilèe, peuhabéh. Pakon? Karena saudara kita itu akan merasa bangga dan senang hatinya tapeuhabéh ie nyang geupeugot lé geuh nyan. Tapi, kalau syedara tanyoe nyang kureueng mampu geubeuôt bu keu tanyoe, bèk peuhabéh teuma bu. Bèk 12 jaroe tanyoe inan. Meuntük cok boh manok dua boh, cok ni kalau lé bangon kata kaju. Bèk, bèk. Kadang ureueng po rumoh meugeupajoh hana lom. Kadang geupreh tanyoe woe enteuk leubeh dari tanyoe geupajoh geuh nyan. Nyan ingat. Tapi kalau tajak meujamé u rumoh ureueng kaya, adak bu mangat ie nyang geuboh bèk peuhabéh. Jaga droe nyoe. Bèk peudeuh that. Jaga droe nyoe, bèk deuh that. Bèk lé, boh. Nyoe na peue lah nyoe? Ha, bèk peuhabéh. Adak beumangat, bèk peuhabéh. Ban ijok ie, moe-moe ureueng kaya tanyoe kan. Ie macam-macam ie, ya. Nyang putéh, biôk, kuneng, blah noe, kemudian na buah-buah lah nyan, na kalon, ban takalon lagèe nyoe, hantom takalon siumu udép tanyoe. Mak nyoe peue ie, ie janeng peue ie peue. Meunan tajieb, "Bismillahirrahmanirrahim." Mangat! Nyan bèk tapeukrab ju. Bèk teuh buak, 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 bèk meunan. Beuna malèe tanyoe. Kiban cit Teungku? Tarék. Hai tem dah Teungku, tarék. Tanyong dek ngon tanyong pakon, mangat. Tanyong dah. Dah. Didu. Cok kesimpulan putôh na. Ah, makcik, jieb ie makcik. Gèt. Pak, jieb ie pak, gèt. Jieb ie. Tanyong keu lé ureueng kaya watèe nyan, "Peue tujuan makcik jak keunoe makcik?" "Meunoe tujuan lôn jak keunoe. Lôn na aneuk ban diwoe di dayah mantong sidroe, ban that iwoe barô 2 buleuen. Jih keuneuk meukeuluwarga, keumudian na até galak keu aneuk ibu. Lôn jak tanyong aneuk ibu peue ka na ureueng po, gohlom. Jadi kamoe jak kalon aneuk ibu peue jeuet, alhamdulillah bu, cit nyoe kamoe preh-preh bu. Kamoe seubeutôi jih bu kon dak jeuet kalau bisa nyoe-nyoe beujadeh ngon aneuk ibu. Ilôn seubeutôi jih bu kon lôn piléh meuleuntèe kon nyang kaya bu, nyang iteupeue mantong. Watèe deuk iteupeue mita bu, watèe seumayang iteupeue seumayang, watèe salah aneuk kamoe iteupeue peurunoe. Nyang ka jeuet bak kamoe. Meunyoe keu hareuta bu hana padit na ka, dak hana le meubiôk ka lheueh Allah titip bak kamoe. Hana peureulèe kamoe hareuta nyang le. Mudah-mudahan bu beujodoh aneuk tanyoe bu. Mak agam ngon yah agam ka meucukée-cukée nyoe tang lheueh keu tanyoe. Akhé jih bu. Tanyong, padit jeulamé nyoe, ka lagèe nyan padit jeulamé jeuet kamoe peusiap, kamoe jak intat tanda. Kheun keu lé mak inong. Jeulamé bu, ka lheueh kamoe pakat-pakat makcik, ka lheueh kamoe pakat-pakat kamoe sidroe dua, jeulamé aneuk kamoe nyan seugeunggam mutiara. Dua goe ilap lambung mak. Deungon. Seureugam mutiara, bèk seureugam meusineuk hantom takalon. Cukéh lé yah, yak woe, yak woe, kheun lé yah. Mak, preh ilée, preh ilée. Kheun keu watèe nyan bak mak nyan, "Oh, alhamdulillah, ka kamoe deungoe." Seugeunggam peue bunoe meunan rak tuwoe. Seugeunggam peue? Mutiara. Oh, gèt. Lagèe nyoe makcik, lagèe nyoe bu, nyoe kamoe woe ju ilèe kamoe mupakat. Eunteuk meunyoe teukeudi jadeh ibu, kamoe na sidroe dua kamoe mupakat. Kalau jadeh ibu, insya Allah minggu keue kamoe balek. Meunyoe hana jadeh bu, insya Allah hana deuh lé kamoe keunoe. Woe. Yah hai teukeupak. Woe. Di rumoh aneuk cit ka teupreh. Meunan dibuka pintoe lé mak. Assalamualaikum, waalaikumsalam. Kiban mak, iteurimong mak. Nek kah? Aku peugah bèk kapeumalèe lôn, kapeumalèe lôn cit. Pakon mak hana geuteurimong? Geuteurimong kah jeulamé le dak na keudeupeue? Padit jeulamé mak? Tapeubloe ulèe kah ngon ulèe ayah kah, hana ti ulèe mak, han sép jeulamé. Mak padit jeulamé? Seureugam mutiara. Mutiara peue mak? Meumak hantom mak kalon. Bèk seureugam meutuwah meusineuk hantom takalon dari nek tanyoe dilèe. Jadi mutiara pat na mak, bèk kapike lé keunan. Seugeukam mutiara le mak. Nyak, nyoe kupeugah bak kah beugèt-gèt. Kamita nyang laén bèk kakarat lé nyan. Kon miet jeulamé nyan meutuwah. Mak, Allah Maha Kaya, mak. Beutôi Allah Maha Kaya, kah nyang gasien. Mak lagèe hana yakin keu Tuhan keuh dak. Aneuk cit ka lagèe nyan, tanyoe aneuk dayah cit ka lagèe nyan. Cit kelek inong tanyoe. Pokok ibu jadeh. Khilaf kon lé tanyoe. Hai tamong kok dia taculok kok no, hai tamong kok dia taculok kok dia hana itamong tabeureukah mandum. Pokok tanyoe beujadeh. Mak lagèe hana yakin keu Tuhan. Neuk. Na kujak beuet cit ilôn keu lé mak. Kon hana yakin lôn keu Tuhan meutuwah. Tapi Tuhan meunyoe model tanyoe nyoe geujok neuk meulalui seubab. Meunyoe kana seubab, barô na musabab, seubab na apui keu na asab. Hana mungkin teubiet asab ilèe dudoe teubiet apui. Meunyoe na lampôh sawét yah kah luwah, keudè yah kah le nyang jipeusewa, mungkin nyan jeuet keu seubab ka teumé mutiara, mungkin kadang seugeunggam mutiara. Tapi nyoe yah kah keureuja bak gob, ka harab seugeunggam mutiara. Gaji yah kah 12 thon, hana meusineuk mutiara meuteumé. Nyék-nyék dak kah? Ka mita nyang laén. Mak, mutiara pat, Mak? Mutiara lam laôt. Hansét napang kajak langue ka teupeugah. Geunyoe, Mak, lôn lakée meuáh bak Mak. Ka Mak lôn peumalée, Mak, kon nyan tujuan lôn, Mak, tujuan lôn gét. Lôn lakée meuáh bak ayah lagée nyan. Yah seungab dong. Yah cit ka leumo. Hai. Di ka keuh. Teubiet u likot jak cok ember, ember. Peue drom, drom, drom kalau inoe. Tima, tima. Peue nan inoe? Tima? Tima? Nyang bibi pot bungong peue nan ni? Tima. Pane pluek binyan. Drom, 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 drom. Cok drom. Nyoe bahasa nyoe seutat honda ijak yue binéh laôt. Binéh laôt ijak. Ingat peusan mak, ingat ipeugah lé mak peue? Mutiara bak teungoh laôt, jiuko ju laôt. Nyoe teungoh, nyoe binéh nyoe, nyoe binéh nyoe, berarti nyoe teungoh. Nyoe bak teungoh laôt. Aneuk tupat lagée talôi. Tron yuyup, jiteuingat peue? Man jadda wajada, man jadda. Soe nyang sungguh-sungguh pasti mendapat. Akhirnya peue? Itron ju bak geulumbang, ipeumulai ju. Bismillahirrahmanirrahim. Man jadda wajada, man jadda wajada. Iseuet laôt, laôt iseuet. Na ilap ureueng. Man jadda wajada, man jadda wajada, man jadda wajada, man jadda, man jadda wajada, man jadda. Ukuran i jih gohlom icok, i jih ka habéh tron. I nyoe ka habéh tron, i jih gohlom trok lom. Man jadda wajada, man jadda wajada. Na lewat gob, peue nyoe ka peubuet nyang gam? Man jadda wajada, man jadda. Maka i kon ternyata, nyoe adik-adik, nyoe keu ileumèe tanyoe. Meunyoe tanyoe keuneuk berhasil, bèk deungoe keu gob. Jangan terpengaruh dengan ucapan orang lain. Kajak beuh hana masa depan ka teungoh. Bèk patéh! Bèk kapeudong keudè inan, bèk kabuka keudè inan hana soe meubloe. Nyang kabuka keudè bak teungoh blang inan soe meubloe leumo. Bèk patéh, peubloe ju lé, buka ju lé. Singoh boh takalon, oh leumo peue kon, meunyoe ka keu leumo berarti. Iji peubuet ilèe. Bèk deungoe keu gob. Geutanyoe peue na keuyakinan droe tanyoe. Nyoe jak beuet, jak beuet. Bèk bai keuneuk, kuliah mangat that jinoe, kuliah per minggu tamong, kemudian kon tamong 3 minggu 2 uroe, Sabtu Minggu lé nyan jak meu'en tanyoe mangat, S1 meuteumé, teungoh tinggai tamong S2. Nyoe jak beuet kon, tu hana teubiet-teubiet tanyoe, meuikat tanyoe, bèk patéh. Bèk deungoe. Meunyoe ka jak beuet. Meunyoe nyang hana jak beuet, nyang pakat kuliah, kuliah ju. Kuliah ju. Kamoe inoe na kuliah teungku, kuliah ju. Bak tanyoe ileumèe donya peureulèe, ileumèe akhirat juga kita butuh. Tuh kan. Ileumèe donya bèk tapeungeut, bèk ipeungeut tanyoe lé gob, ileumèe akhirat supaya tanyoe bèk tapeungeut. Sebab udép lam donya dua, meunyoe kon tanyoe peungeut gob, gob gapu tanyoe. Nyan dong dua boh ha. Supaya bèk na nyan bak tanyoe kiban cara, ileumèe donya beuna, akhirat beuna. Bahagia tanyoe, insya Allah, dunia dan akhirat. Wa man arada dunya fa alaihi bil ilmi, wa man arada al akhirah fa alaihi bil ilmi, wa man aradahuma fa alaihi bil ilmi. Dengan ilmi. Dah. Iseuet ju, iseuet ju. Dari beungoh iseuet sampai leuhô. Piôh siat seumayang leuhô, iseuet lom. Man jadda wajada, man jadda wajada, man jadda wajada. Asai piôh seumayang, asai iseuet lom. Man jadda wajada, man jadda wajada. Hana iwoe lé pajoh bu, payah intat lé mak ibu keunan. Ka pajoh bu lé nyan, man jadda wajada, man jadda wajada. Maté keuh, man jadda wajada, man jadda. Pokok jih, intat bu lé mak inan. Kemudian, uroe keudua iseuet cit laju. Hana ipiôh-piôh. Keudua uroe iseuet, gob ka habéh meutabu, ka habéh ikalon-kalon lé ureueng. Ka trok ureueng keunan jak kalon. Na nyang peuingat aneuk ilom, na imè aneuk-aneuk keunan jak peuingat. Nyan nikah dak ilap-lap bèk trok tingkat nyan ilap kah. Ureueng pungo nyang hana gadôh akai nyan keu nyan. Iya mantong tetap man jadda wajada, man jadda. Akhirnya ibu bapak di hari ketiga selesai asar, ternyata ketika itu Allah perintah malaikat untuk datang ke laut. Malaikat, "Alôn Tuhan ya Allah. Na takalon hamba lôn teungoh peue?" "Na ya Allah. Teungoh iseuet laôt ya Allah." "Na tom takalon ureueng seuet laôt?" "Seulama jeuet lôn nyoe keuh nyoe phon lôn kalon ya Allah. Cit hana ureueng seuet laôt." Dia begitu yakin kepada-Ku, dia mengharapkan pertolongan. Ijih keuneuk peubuet sunnah Rasul lôn. Maka uroe nyoe lôn keuneuk bantu. Lôn paki kiban keuadaan hamba dizan di hamba lôn bak ulôn. Berarti jih lakée bantu, lôn bantu karena keyakinannya. Jadi ya Allah, tron keudeh u laôt, peugah bak eungkôt, yue minah eungkôt lam laôt nyan, yue minah u laôt-laôt laén. Keuneuk kuputôh laôt. Meunyoe hana iminah, maté ngon awak. Malaikat. Hôi eungkôt. Para-para eungkôt. Yue hôi keuchik eungkôt ilée. Sebab nyang mangat atô tu kon keuchik, keu nyan. Pak keuchik. Tulông peugah bak masyarakat, ya, yue minah, ya. Kok cualée na inan, kok jijib na inan. Kok surée na inan, kok sisek na inan. Kok todak, tahu ka todak? Todak tahu kalian? Todak, todak. Tincu. Peugah lé eungkôt, "Pakon yue minah kamoe malaikat?" Allah keuneuk geupeutô laôt. "Pakon geupeutô, peu ka kiamat malaikat?" "Han." "Pakon cit?" "Na ureuëng seuet laôt." Eungkôt han teudeungoe ya. Akhé jih peue? Kheun lé eungkôt watée nyan, "Malaikat, karena peutimang ureuëng sidroe malaikat, seorang hamba itu dipeutimang, geupeutimang lé Allah jeuet maté kamoe meujuta nyawöng, ya Allah. Ya malaikat." Kheun lé malaikat, "Lôn tugaih lôn peugah, awak nyoe patéh-patéh meunyoe hana maté." Tagak that utosan lagée nyan kan? Hana jiteurimong, hana jiteurimong saran utosan nyan. Rasai bék malaikat nyan, kon urosan lôn, urosan lôn peutrok. Doa keu eungkôt bak Allah Taala. Akhirnya dikabulkan oleh Allah. Peue meudoa eungkôt, "Ya Allah, bék neupeutô laôt bah kamoe jak intat mutiara bak binéh." Jak intat lé eungkôt. Trok u binéh mana tuho peuduek. Nyoe lewat that u binéh ngon tanyoe, ka mutiara nyoe icok, ngon tanyoe icok. Masa mangon, akhé jipeuduek lé eungkôt bak teumpat lôk nyang iseuet nyan. Inan tu, sigoe seuet brok mutiara, sigoe seuet brok mutiara, sigoe seuet brok mutiara. Ka habéh sampoe, baru ipiléh mutiara. Ureuëng nyang di ateueh nyang kalon peue, nan keu teukeujot. Ui. Inan keuh pakon kon lôn, pakon kon lôn. Tanyoe meunyoe ka na gob, cit ka na tanyoe. Cit ka lagée nyan. Meunyoe gob ka meuteumé raseuki bacut, pakon kon lôn. Nyang keu nyan iri. Dengki. Raseuki nyoe hana meutuka. Nyang ibu-ibu lagée nyan cit. Adék-adék dua mandum. Nyang tameukawen ngon sidroe teungku atau ngon sidroe ureuëng. Ngon honda imé, ngon tanyoe meukawen ngon si jéh. Padahai awai meuturi ngon si jéh. Awai tanyoe meuturi ngon jih. Hana jadeh ngon jih, teubak rayu lé si nyoe. Meukawen ngon si nyoe. Tanyoe kan tu. Pakon hana ngon jih ku meukawen, mangat ku ék moto. Bék, bék meuandai-andai. Bék meuandai-andai. Dah. Andai-andai nyoe, andai-andai nyoe adalah salah saboh cara terbesar syaitan merasuki batin kita. Meunyoe ka na andai, syaitan ka itamong. Makanya ibu-ibu bék meuandai-andai, ya. Bapak-bapak juga demikian, adik-adik yang muda-muda lagée nyan cit. Maka pakon ureuëng meujudi payah leuh daripada judi, karena berandai. Kalau seandai lôn meunang 20 juta, han meunang ya, hana peukara. Uroe nyan na meunang 7 juta teungku, nyang ka habéh padit. Na teuingat ya, 10 juta habéh ijok 7 juta, deuh 7 juta. Maka nyoe adék-adék bék keunong judi. Nyoe adék-adék nyang di gampông bék keunong judi. Pulang main slot na. Ndak perlu lam depo-depo tu, ndak perlu. Jadi lebih baik real. Cita-cita boleh setinggi bintang di langit, tapi ingat, jangan sampai kaki itu hilang daripada sandarannya bumi ini. Nah ya. Dah. Hadirin kaum muslimin yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Taala, maka jih nyoe adék-adék belajar ju. Beuet, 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 watée trok balek beuet, balek beuet, watée trok balek beuet, balek beuet, watée woe, woe, watée balek, balek. Bék sampai tanyoe kalau bisa putôh bak teungoh jalan. Keudeh han, keunoe han. Meuambang-ambang tanyoe. Kemudian, ya bagi adék-adék untuk tajaga biuk. Ketika ka nyoe awak tanyoe woe gampông singoh, nyoe ketika woe awak nyoe gampông, beuna adab. Bék seolah-olah tanyoe ban tajak beuet 4 thon, 5 thon nyoe ureuëng tuha di gampông nyan bodoh mandum. Bék seolah-olah watée ban tawoe u gampông ureuëng tuha tanyoe di gampông nyan kon hana carông mandum. Ya kan? Cium tangan mereka, walaupun mereka itu tak pernah duduk di dayah. Ureuëng chik tanyoe cium jaroe, ureuëng tuha-tuha tanyoe di gampông cium jaroe cit. Syedara tanyoe di gampông cium jaroe. Hana rhot martabat awak nyoe bila awak nyoe cium jaroe. Nyan salah saboh cara untuk merendahkan diri kita. Sebab droe tanyoe payah tapaksa, payah mujahadah, payah tapaksa. Bék enteuk 5 thon jak beuet watée trok u gampông ka lagée nyoe seunyum-seunyum jaroe. Ah, yue cium bak gob. Geulanteue. Nyan hana meujan. Jadi, pupuk batin kita baik-baik bahwa ilmu yang Allah titipkan geutanyoe kon untuk menyombongkan diri, tapi peucit ileumèe nyang na bak geutanyoe geutitip lé Allah Taala adalah sarana satu jembatan untuk supaya kita bisa dekat dengan Allah Subhanahu wa Taala. Bèk na reuncana tujuan tanyoe tuntut ileumèe untuk meudebat. Bèk na reuncana tanyoe untuk tateupeutron gurèe. Bèk na reuncana tanyoe tateumeubuet nyoe untuk tapeubodoh-bodoh ureueng nyang na di gampông tanyoe. Kon nyan. Sarana tanyoe peue nan jih, tatuntut ileumèe meunyoe meuteumé, dak jih ileumèe nyoe beujeuet keu amalan bagi geutanyoe. Beujeuet keu amalan bagi geutanyoe. Adik-adik lôn tuan ban bandum, ibu-ibu yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Taala. Jadi, momen daripada tanyoe memperingati 1 Muharram nyoe, momen daripada memperingati 1 Muharram, mudah-mudahan tanyoe nyoe beujeuet keu umat Nabi Muhammad yang lebih baik di masa yang akan datang. Amin. Ibu, adek, sijeuem siteungoh ka lôn tuan dong dikeue adek-adek, kadang silap bak lôn marit tupéh hati lôn lakèe meu'ah beurit that meu'ah. Ka, ibu, adek, bapak peumeu'ah? Ha, tameudoa biuk nyan tawoe. Ya, tameudoa biuk, ya. Ya, awak. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم اغفر لنا ذنوبنا ولوالدينا وارحمهما كما ربيانا صغارا. لجدنا، لجدتنا، ولأستاذنا، ولمشايخنا، ولجيراننا، ولصاحبنا، ولمن أحب إلينا، ولمن أساء إلينا، ولإخواننا، ولأخواتنا، ولجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات برحمتك يا أرحم الراحمين. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. ربنا آتنا في